Адам, хьо цӀа вогӀуш кхаллар далахь. Дика ду, нана. Да, со Супермен ву. Со Супермен ву, да. Да дика хила, да. Маьрша ван хьо делахь, хьо тенга воьду? Кхаллар еза, туькана. Адам, хьо ведда вахча ахь вуьйцург мила вара? Хьанна вай шо Супермен ву? Ва, суна ма ца вевза и. ХӀун дина цо оцу бесса? Ойла ву и? Вац дера. И тӀема а волу. Чехка вода а вода. Онда а ву и. И мичахь гур вара те? Да дика хила. Кино чохь бен хуьлуш ма вац и. Суна гина иза волуш кино. Ас вийцу шуна баккъал къонах. Вайн нехан онда цхьаъ вийцу ас. ТӀема волу и. Иза волуш вийцахь кино. Цкъа дуьххьара морожени оьцура вай. Суна стакан чохь еза. Суна а еза. Дела реза хила. Дела реза хила. ДӀадоьду тхо. Кийча вуй шуьша ладогӀа? ТӀаккха ладогӀа. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Суьйре дика хила. Вайн кхаъ ма беана, цӀе хӀун тиллина? ХӀара Хьасу ву. Дала дукха вахавойла, ирс долуш ийман чохь. Амин. Дела реза хила хьуна. Да. Оу. Муха тударг сан когаш лазабо. ТӀаккха? Ас Усманаш лело мегий? Дада, сан кегий ю уьш. Иштта яра уьш цуьнан кхочуш. Лелае, Хьасу. Яам яьлла шун. Хьасу, хьо хӀинца хӀун язъеш ву? Ӏаьрбийн маттахь йозанаш. Ӏадуьтал и новкъа ца гӀерташ. Ӏамош ма ву и. Юха хьажа мила ву. Чохь вуй Хасу? Ву. Кхавола ал. Я привёл его. Хасу, объясни ей, что участок её придётся отдать. КӀант, и бежана Ӏаддитахьара цара. Хьасу сих-сиха вигара Ӏедало, цунна гӀазкхийн мотт хуу дела. Ткъа цунна ла ца лора шена хӀора денна церан харцо гуш. 15 шо кхаьччул тӀаьхьа цуьнан да дӀавелира. ГӀалахь деша аьтто ца хилира. 1944-чу шарахь. Вайн нахаца хӀун хилира, хаьий шуна? Хаьа. ЦӀера баьхнера берриге. Гена дӀа а бигнера. Шийла а яра. Дика ду. Хьан аьллера вай цӀера даха? Сталинс. Сталин, балин. ХӀаъ, Ной. Хьасухин гергарниш бехара цӀера. Ткъа массо а сиха цӀа доьрзур ду моьттуш бара. Хан дӀайоьдура. Харц Ӏедална дуьхьало латтош волу Хьасу ца лацалора. Бакъдолуш цӀа лаьцнера и. Командир. Что? Отсюда кто-нибудь сбегал? Только абреку Зелимхану это однажды удалось. Значит, я буду вторым. Не такие пытались, да на тот свет отправлялись. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале, цу чуьра ведара Хьасу. Дада, и чувоьллина хилча, вон стаг ца хуьлу? ЛогӀам дича ца хуьлу чу? Совет Ӏедална башхалла яцара. Зуламхошца цхьаьна чубоьхкина бехк боцурш дукха бара. Шераш дӀаихира. Наггахь бен аьтто ца хилара Хьасун шен доьзалга, наха мотт бетта дела. ДегӀара ницкъ дӀабала болабелира Хьасунна тӀаьххьара. И кешнашка вахана хиллера бохуш дуьйцу ша шена каш ахка. Хиъ хир дара цунна шен тӀаьххьарлера денош кху дуьнен чохь тӀемца хьур дуйла. ДӀаса боьдучарна сиха гучувелира и цигахь. Мотт туьйхира. Дукха хан ялале, эпсарш губийнира. Совет къиза Ӏедал ца хиллехьара, хаза дехаш Ӏийна хир дара вай къам, дагахь доцчу агӀор. Яхана хан дагавелира Хьасун, жимал шен да а, нана а. Да. Оу. Ӏадуьтал и новкъа ца хилча. Ӏамош ма ву и. Хьасу, ерза охьадилла, юкъара волуьйтур волуш вац. Схьагучувала, герза охьадилла. Хьасу, хьо юкъара вадуьйтур ву моьттуш ву. Да. Кхинаш санна, Ӏад хӀунда ца Ӏара Хьасух? Адам, Мороженое дукха шийла-м яц. Хьало, дӀакхоссий ас? Хьо муха уггар маьрша кхаьчча? Хьажал, мел халахети шуна и мороженое бан йоцушехь. Ткъа Хьасухи дерриг дахар хьадаьккхинера. Цунна безарш, гергарнаш, доттагӀий. По четвергам во дворе автоинспекции в Грозном скопляются легковые автомобили. В этот день владетель Чагай. Кхечу къаьмнашка хаза дийцара Советский Союзехь долу хьал, дружба народов бохуш. Ленин вуьйчу, Сталин вуьйчу, уьш марзбеш, вайнехан яздархой, поэташ Бадуев СаӀид, Дудаев Ӏабди, Айсханов Шамсудди, иштта кхиберш байинера. Вайна юкъахь хьекъал, корматалла йолу нах ган лууш вацара мостагӀа. И харцо дагахь йолуш хилла хир ю-кх Хьасухин. Адам, цундела ца Ӏийна хир ву-кх и кхинаш санна Ӏад. Да, ма гӀо буй, гӀазкхи буй. Оцу йоккхачу пачхьалкхара вайна онда бала хиллехь а, тӀаккха а иштта ма ала. Харцо мел лелош верг ву гӀо. Дала тайп-тайпана къаьмнаш хӀунда кхоьллина ца хаьа шуна? Вай вовшийн довзийта. Массо а къомахь бу шуна гӀонаш а, диканаш а. Да. Хьасу. КхидӀа дуьйцу ас. Буьйсаелар. Къена волу обарг вегӀерчу герз дара детташ. ЦӀераш летош чӀургаш чухецара шайна и гайта. Герз охьадилла бохуш бетташ мохь бара. Хьасухас мохь тоьхна элира: Суна юкъара вада гӀо дан лууш цхьаъ валахь, цхьаъ оьшу шуна. Нагахь ша бусулба а волуш, кхин Ӏалашо елахь, суна тӀе ца гӀортар бен дарба дац. Хьасу, герз охьадилла, хьо юкъара вождар волуш вац. Хьоьга ма хийцалур дац суна, Хьасу, йита и ойланаш. Ларлур вац хьо тхоьца, дӀайора и хенаш. Ӏад дӀаволлуш вац хьо. Иштта дӀавахара Хьасу. Ша валлалц бакъо езаш, оьшучунна гӀо дан кийча волуш, харцонна дуьхьало латтош. 71 шо дара и дуьнен чохь волу. Дала гечдойла цунна. Амин. Амин. Школехь я цӀахь хатта аша. Цунах лаьцна дийца кхин а шортта ду. Да, кхин дийца? Юха дуьйцур ду ас. Адам, хьоьга кхаллар эца ца аьллера цӀахь? ХӀаъ, да, Дала сагӀа йойла. СагӀа хила. Хьанал хила, хӀинца шу шиъ цӀа гӀо. На, обаргашех лаьцна дуьйцу ас хьуна? Обаргашех лаьцна? О, уьш мел дукха хилла хьан вайн нахана юкъахь? Мега буьйцу.